Very good morning everyone, welcome back to my channel. Narok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai na hino. Hingke narok nukha na ang tini video on khai phuru kisa juda. Hingke ang tabuk no se twi rok tubui akhoni phaikha phungayo ang bwsa manwi no 4:45 rogo bwsa khana. O sakla bisa sisa ka hingke sakla bwsa no sari mothoka abo norok ang tai thuliya tang hingke nong nang video ran nango. Ang miya horo odek video edit khaikha hingke tini phungayo aphuru hingke video edit khai jebo norok noito mamani video ba. Hingke aboni bai miya horo thuliya, hingke bwsawi video rok edit khaibai yakar bai, tabuk khe twi rok tugui phai, ri rok kani paikha, ang khe uansukha kaisa hini simple sa kurti kani thana hinui, ko kintu abo kani kani osubida wngnai, ang khugui manglak aro thangwi. Ko tabuk to chumui khanai khai painai, kintu aro thangwi ang bahai khe khanai khe, ri bahai khe khuluknai hai wngwi ang gwdana kotor sainai kaisa kurti chumui, imo tamni saisinai ground hai kurti chumui nakha. Ang tabuk nogo no khajok khai thangnai, sudu nogo thangwi pai mwkhang painai ta. Hingke abono sakla bwsao ta phano bwsaya kho, bokho ta phano thujak. Tobo ama khai mai mui songnani chengkhani saimano mai muni paikha, ta khe mui songwi tong. Ang khe miya horo wngkha nahandi mehendi rok phuli paikha, bahai na kisa ani mehendi. Miya horo ang mehendi phuli paikha, mehendi phulkha, abo por khe video edit khaikha, tini tei phursa 4:45 o bwsai paikha, tei tini ang market muktwi komo kha, ar aboni bisingo ani jaga twi, i jaga gar, i jagani gar hai khe imo nahani phuli tongkha, tamni sawi tongkha, jai khe miya gwdana yang yang khaimani aswk tongthokmani bisingo bo ani tabuk khairok problem wngwi tongkha, hingkhe ang khe ani mongol sutro kanwi nabukha, hingkhe khunju manwi rok tabuk kainakha aro thangwi kanchinai, hingkhe tho ang tabuk khaju khai nagana, khaju khabai olo norok bai malaiyan, ar manwi khunju rok joto ulut palut wngbaijak. Khwnai khai paikha, sudu oro thangwi yang da bisi phaima kwlaikha saisi male, yang tukun nukjak ang saisi maiha, o nukjak kisa, yang belai pakni mantang. Khwnai rok khai hai khe tongkha, sudu para thangwi nogo thangwi mwkhang makeup khaisinai, ama khe nahandi yang babani khichumo rok suwi lami ri rwbaikha oro. Ama nama kam khai tongo, ang khe ani sak thani paiya. Hingkhe ama khe tabuk brush khaiwi waisa twi tugui haisinai, mai mui songwi paikha, mai paisa o tenglaikha mui hingkhe akran ri alu ri bwtwi khai paikha thok rwi ta. Khe abono chwng chai okha laisinai khe sakla bwsa khe ta phano bwsaya kho tabuk bo thujang. Oi to, hingkhe ang khe tabuk oro ani je cosmetic manwi joto dapai, ero tabuk jen kaisa rwknai tongkho. Bag bo ani bungsu kahai khe o bag o joto daina baikha. Tai oro kunu tikhlai naglak waisa nogo thangkhe siduri khe je miyan tongmani kisa. Hingkhe i komol kaisa kotor tongmani. Ang abo talangwi thanai ta hingkhe Kailabari ni jora ble buibo phaibaiyano chini nok rogo jori tongnani tongkhe phai tongphaikhe to horogo thunai hinwi wngwi tongkhle. Borok kwbangma thunani chanani tagwi masing jora hingkhe ang ani bagwi ani safety ang talangwi thang. Chwng kwchangma chai thumano haiphano ani bwsano ang kwchangma chari mwtwi maya. Hai wngwi ang mo talangwi thangnai. Horo ani bwsa phano chumui thwi manai ja. Khe emno to tongo, tongkhe phano Kailabari ni jora ya diba borok kwbangma, khe yang Podonogor ni borok thangbai ani babuni palan rok. Jodi tongwi rok phaibainai hingkhe Kailabari nogo borok tongmai chini aro thangbainai bwle khe aswk borok kwbangma borok aswk tikhlai rwnai ba. Hai wngwi o talangnai kwrwi hai hinwi ta wansuk tongo, tongkhe phano ani ang talang thangnai. Oko naidi, bag thainwi. Oro hingkhe sudu babani chumjaknai rok nakha, hingkhe ani chumjaknai rok. Oro khe sudu oko kombol rok, babani khenta rok, kul, mane kul balis, kobong, hingkhe ri tena rok khe i bag thaisa. Bag kotor kotor thainwi wngwi thangkha oro. Hingkhe ama khe mai mui songbai twi rok tugui rok phai aswk tongkha. Sakla bwsa khe ta phano bwsaya kho thwi tong. Ang khe tabuk mai chai nagana, pore tabuk 9ta tamwi tong. Video bo tabuk no ri pa dirok ba. Mai chama loge gari kakhe pore o wngnai si. Hai swkang swkang chawi aswk tongma chawa. Ani khwnai khamani bahai wngkha. Norok comment khai sabai joto. O jaga kisa hapsonjak. Mono lo ei hai khe dina paikha. Mai khuri twi phaikha. Hingkhe mo hingkhe ang nono samani alu bai akran ri bwtwi. Hingkhe tini phuaina aswkno mai kutung kutung alu bai akran bwtwi. Hingkhe tho tabuk chai nagana ama bo thangkha. Mai khuri twi hai sidi hinwi sakha. Chathai bari chawi tongmani sao 10 tai kheno chwng okhna nangnai. Jotono ready, ang to sabhaijan choli tongkha, yang khe khaju khe khajak tipo, haiphano kono khe rwjak ya khe ba, khe baba no bo hwnkho, khe ready khai nai nakha ta. Khe ama khe taphano ready wngkho, wngkho. Ama khe tabuk ready wngnani bagwi biyang thangkho, wngkha yang ri tikhnai tong. Hai khe bag rok khe jotono packing wngwi thangkha, gari bo sokphaikha tabuk. Eko ero khe baba ni chajaknai joto. Oro packing kaisa. Aro abo khe ang chajaknai manwi. Hingke oro bag thaisa. Bono to miya bag thaisa ri rohorkha, hingke naito ekta, duita, tinta, charta bag, hingke bono kaisa pasta bag wngkha chwng. Ei horsani bagwi thangnani si nogo. Baba bo khe thana muchungjak mano hani. Hani ayang ang buri kwtal kanja, hingke ama bo yang thana ri rok kano, bo haino tongthokjakmani. Beru beru hinwi khanai khamani bo tini niral kisa phano jarok liya. Ma thang sinai hinwi sai mani tongkha, nopor rok kan rikha, sikol rok kan rikha, churi kan kha. Churi to agini kanja. O thangnai, thangnai, beru, beru. Beru thangnai baba, beru thangnai. Beru thangnai, mama song pada. O, o, o. Ugo, chwng tabuk gari kai tonglai tabuk. Baba. Buko, buko, buko. Gule, Kabir. Tongthokjakmani bo kheno han tamo wngwi tong. Oh. Ah. Oh. Oh, oh. Yakha, mwtai mwtai hinwi de okhor laikha. Ani khwnai siyang twi kisa lusongwi tongkha. Thangma, thangma na tamo wngwi tongnani. Kaili bari chana chakana akhe bai sitra jati pai tongwi tongkha. Apni mwkhang kuno phulwi naliya. Ang moisturizer simi se phuljak hwnkhe aro thangwi se makeup ri sinai ta. Hwnkhe tho, tabuk himdi oste oste. Tabuk thanglai ano oste oste khe. Logi tongdi. Ani para nainani bagwi nang nang kaisa kaisa khe joto phunugwi thanga. Ar ang ani babusong para thangma lama bo nangno phunugwi thanga. Oste oste thangwi tongo. Ar driver bo chini sinijak no. Tho. Bisramganj bazar sokpaikha. Chwrai rok school o thangwi tongmani mokhe gallery. Driver dara hai khe tabuk ani bagwi mask paina thangwi tongo. Bag rok hwnkhe nahan de hai khe swnam bai su. Oro i side ta bag. O baba, ili nwng bo thang tong? Mama chwngni para bo. Mama chwngni para thangwi tong papu de. Tongthokjakmani bo, ha? Phungo bwsa mano hoite sono ready rok ongjak nukha, khe yang ri rok kanjak. Thank you, dada. Hingke ba bo mar kheno tamo ma kwlai khe biyang thani bagwi bono bwsa mansi har noito bwsao. Ba, chwng joto ready wngjak nukha ba. Hai mokol kotor kotor khe chwra mang lo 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 wngwi tongo. Yang gari start rwkha nai. Hai. Tongthokjak man de kwlai. Tei si banai. Ani moisoni nok kasukha. Uwaisi chwng Kailabari chana phaimani. Chini para gana bwswk bai kha tei man. Moisokni nogo. Yang bwskang twibo thangwi mano kaisa lama tongo. Ogo, obtibo thangwi mano. Thik i jaga hingke moisokni nok, i jaga. Bo ibtibo thangwi mano eko. I lama twi. Hingke yango hingke chini para. Chini para thangma lama o yang bwskango. Ogo, ogo, i lama twi. I lama twi thango chini para, babuni para o. Tabuk khe Belaghor kasa kasi o phai sai mano. Nonchol Boiragi bazar to khibi khe hai khe. Hachal mao hingke Belaghor bai Bisramganj bai sai mano, Bisramganj bai Belaghor lama aswk khe hamya. Oste, oste, oste khe se chwng. Agulai ma tong khe Belaghor hoite kayang lama ham, kaham no. Ayang khe jodi chalok hini ma sanai khe. Hai khe bini bo je ba bisa bai tong kha oste oste khe. Hai khe sal khe chwng isuk nangan. Sowinani. Khe babu bo saka oste oste thangni chwrai gana. Khe bo tong oste oste thangwi tongkha da dara khe. Tabuk khe Pongbari sokpaikha. Pongbari ni nama. Bwskango kisa bathak lainai, Belaghor bazar no sokpai phaini se mano, Belaghor bazar to mar kheno kotor, hwnkhe mo hwnkhe thana. Parokni hai khe. Hwnkhe yang bwskango kaisa dogan o kisa bathak lainai, abo wngkha Khadims ni dogan, iro Belaghor o Khadims ni dogan tongo, hwnkhe juta jorsa painai amani bagwi. Aini uansugwi tongo ta. Yang bwskang no. Oro bazar se manjak ya kho. Ang khe oro hai se ma tongmani hai bwla. Bazar malainani swkang. Dogan khe oro se ang khe ayang naitugwi tong. Ama kun khe kwrwi. pailaikha aro juta rok. Tabuk khe Melaghor bazar par wngwi phaikha. Thanglai sina sinogo. Imo tamo aini Nakichora to Champaknagar. Imo da wngwi tongkha tamo saimana ma bus. Nakichora to Champaknagar. Hwnkhe abono aro habwi pailaikha ba. Tabuk khe aste aste Sonamura phaising agugwi tongo ta. দাদা, এখন তো ভালো রাস্তা, তাড়াতাড়ি চলেন। এদিকে তো রাস্তা খারাপ আছিল, এখন জোরে চালান। ভালো রাস্তা এ করছে। কোন সময় যাবে পাগল এসে? Dara no side kha, sal khe yang le lama kaham. Baba. Oi to no. Ar ama tam bahai juta juta paikha, abo nogo thangwi ama kaki phunukha. Agini juta tongo, abo nungo juta buphuru paikhamu chwng 2019 ni, 2019 o aphuru Phagun maso da khamu hi. 26 January, 23 January, 26 January kwcharo. O jora moini boba chari phuru, boba dia, boba ni sai mano, hai boba dia. Moi to Agartala se kaijak, hwnkhe chwla nai boba tongkha, hwnkhe Agartala kaijakmani bagwi parani borokno chari liya phuru, hwnkhe moi gwi ariya rok bera phai phuru khe parani borokno chari kha, somaj chari kha ta para o. O somoyo dadu 23 January bai 26 January bisingo chuti nawi chari phuru chwng para thang phuru aphuru abono juta pai rwmani. Hwnkhe tini si tei phuru ayang nayang Kailabari chana thang phuru pai kha. Hwnkhe amo sa mo no kai thang ano hinwi sa, hwnkhe nwng juta sitra khe nang tiklai kalang nai talai hwnkhe ang. Mane je tongmani abo kai mano cholo yang yang thang phuru Kailabari rogo hwnkhe kai maya ta. Kisa misa Agartala rogo thangwi lai sunani kunu jaga rogo hospital rogo hinwi sai tongo. Agartala rogo lai sunani hwnkhe bwsajwk nok rogo thang phuru to kai mano, hai phano Kailabari rogo tamo mwsai kha. Hai wngwi tabuk oro juta kai angko pai rwkha. Abo isuk najak kha juta. Khadims ni bwla, Khadims ni hwnkhe mar kheno dam. Mono ta khibi sidi sinani. Kodahan Nirmohol no hunjai tong emte. Mo hwnkhe Bottoli bazar. Hangrai phuru oro no uiso tongo. Yango hwnkhe yang tikhe thangwi ayang bwskango khe thangwi. Oko i nodi o bekereng khibo buida. Yang tikhe Sonamura College thang. Sonamura sok paikha tabuk, PUC rok par wngwi paikha. Ang khe saimaliya, yani khwnaino nogo thangwi da tei phura sama thapino. Thaskeno to khai hai khe tabuk kengwi thate dong ta khwnai teisa nobar sip sip. Tailam kengwi nakha ironi janala. Nobar nai khe ang bokhorok mihi sok paikha. Sonamura bazar. Bayang o khe bazar. Chwng khe yang thangsinai. Jam nangwi thangkha ero gari bagwi. Line kolokma wngwi thangkha. Yang tike Sonamura stand, bus stand. Mo khe Gumti bridge, Sonamura ni bridge. Mo Mukutipur ni phai. Mo Mukutipur ni twi basi, Gumti twi ba chini yang sok pai Sonamura o. Mo hingke nahani tola kotor ma. Yang chwrai phangsa logwi logwi phai ero. Aro, aro kaisa nok tongmani. Saro, o nok ma. Mo tabuk ni. Ang chwrai phangsa logwi o nok no nugwi hai mani. Ano mu, aro tong tongwi. Kotorma nahani nugwi. Mo khe it bhatta. Tabuk khe chwng main road ni hoite para ni lama o hapkha. Hwnkhe or hoite agi chwng je somoi ang sikla phuru himwi school o phai phuru khe ghonta kaisa nango, hwnkhe cycle rok bai khe adha ghonta nango. Tabuk teisa lama rok khamkha, agi ba aswk lama rok hamya. It ni soli mang se tabuk to pis wngkha. Pis wngkhe baino lama sai lab kwrwi. Kotro batro mang tabuk. Thik moto ni khe 20-15 minute khe nogo sogwi nai ang. Nwng bo sogwi nai ta na? Mutre haijagwi tongkha. Baba khe chao chaya kho, bono je phung ai thwi bwsa mani kun phan chariya. Twi hai khe, hai kheno gari o biscuit chari rwkha. Biscuit chari twi khanai rwkha, khe aboni bo tongwi tongkha, tabuk khe ako kaham khe. Kotor ni yasi yagra thangkha, chana rw maya khe gari to chaglak no saimang. Hayung o se nogo thanangwi chari sinai. Nahandi thuchi tongkha ani bwsa hai khe. Mutri haijakmani ta thudi hwnkhe man khnaliya. Thuchi tongso. Tabuk khe chini ang bazar sok paikha ang. Finally sok paikha ang ani para. Iko mono ani para. Chari function hoite tongwi thangmani. Ayang thuruksa bari mangsi, yang bo sisini. Ar mo simalang wngkha ani tamni koto songni, koto tinjona, hingke boro babuni. Imo ani mama songmang. I hapungo khe Kailabari wngnai. Yango khe chini nok thama lama. Chini para wngkha iyo hai ta. Hingke yang, yang ni bosok, yang ni bosok wngkha hapung. Oh ma, go hapung kusukma. Mo wngkha chini para ni school. Ang iro class 8 jora pori thangkha. Abo nono hingke no goli nai di ko chini nok sok paikha. He dada, ebari dai, ebari dai. Ha, ha, ha. Chini nok. Ase, anto jina mena dada, ha? Kutta ase. Blo. Nogo sok paikha. Nangkhe nogo sok pai masi sai tongkha. Ani nana. Nok age nukjak bwla mama garden bo bat phuru. Mo khe mwnai mama kotor ni bwsajwk ama khe no nasukjak. Mo khe chini para ni. Babu khe yang rokoi tongkha. Kasudi. Nogo sok paimani olo mai chai nakha. Nogo je phungai mai chana asukmani. Mai khumni khoptono hai rok sai makha na tang hingke. Ang yang asuk khe phaina musukmani ang mai rok sani okhile ar ani mwkhang pura oily oily wngwi tongkha naidi. Ang mwkhang ma sunai khe khwnaino bo mono hoi tei phirsa bail khe ma khato tong. Sai maliya tamo wngwi tongkha ar yang khajukna handi. Hingke abono tabuk khe yang chwng je nogo thonai o nogo phaikha. Hingke ayang thaichung je nogo ang thaichung mai chai hinwi phunukmani babu rokoi tong hinwi. O nogo khe ama babu tho hingke i dala nogo hingke room kwnwi yango tei kaisa room tongo. Oko yang ko i dolong tei ayang tei kaisa room tongo. O room hingke kotor hingke ayang room o hingke mwnai mwnai bihik rok mwnai bwsajwk tongo hingke i room o hingke mwnai o kunal ta buluwa Agartala thangkhe pha phaikhe i room o thu hingke ang phaikhe bo taki ma wngwi tongkha. Hingke ayang saka rogo nokno berai phunukgano jodi ang tongwi makha ta haiphano khana phungaino nogo ma thangnai babu khana phungkhe nogo phaidi hinwi sai tongo. Ar da khang irok sakla bwsano chari tongo. Nukjak de, nukjak de. Bo nukjagwi paijak agino. Iko nahadi, iko, iko mwkhang. Thungwi tonglaikha bukumui bokhorok. Hingke ang khe tak sakla bwsano chari paikha. Tabuk okhor gana thok aya. Aya. Bini gana tong de golo. Naidi, bokhorok khlai. Biscuit chanai de. Iko naila. Moi, saborok mo. Mo khe ani mwnai ni bwsa. Uko yang kha mwnai ni bihirok. Achugwi tongkha. Sabra kwchak khai rwnane. Wah. No khe biyani kwchak rok mane han borok khe yang khwnai rok se kwchak khai ton tirwi. Nobo khaijaknai? Tama, tama. Sab nai lai mo sabo. Sabo. Oh, oh, tong ya. Oh, biscuit phai kede, mano biscuit kaisa phai kede. Tong ya. Oh, biku to la, biku, biku. Uko. Amo khe ne ama. Bokhorok sui tang. Twi tugui paidra ba amai. Norok nukya balok bai khana. Emni phan waphur to nukmani. O, waisa thangphuru nukmani, tei to nukya kha norok amano. O, tamo wngkha khanai sachik jak khana. Khana hani yang khanai sachigwi tongkha baba. He, he, biscuit, biscuit. Mon hani biya kobor phai jina. Body bo nahadi, body. Bo miya thangwi phainai, o mama kotor bwsala nongno samani je. Miya chini aro thangnai. Bo camera bwskang phainai musingya pasuk. Haini bogwi ang yang recording on khaikha, hingke bo yang riganai thuklubui nakha. Biscuit no man, biscuit chaya khibai di. Biscuit khibai di na tak tak biscuit khode chai tong. Tui ano ma kisa. Ano kisa nai da. Pino, pino, oh. Nung, nung chadi, nung chadi, chadi, nung chadi. Ama kha phai si phati rok chai tong hai. Ko. Ano hai ke amai babu tongo. Emo khe phatani kaisa thapa. Tak masing jora phata rogo thapa rok khai mai mi songmani. Oi mo khe chini nok ke iro mo khe manai bai manai bihirok tongo sajok. Hingke mo hingke tabuk chwng hamani room ba. Ono hani phusi lasi jago. Rigari thuklubi tongkha bo khe. Hingke norok buji mankha na? Chini nok ikono no, i building nok kaisa. He. Da, da, da. O, abo khe nana songni nok. Abo ko nana song mane ironi ani nana tingna, nanani bahanjwk songni nok. Uko yang saka hikhe ani nana songni nok, yang i nok hikhe ani nana song tongo. O abo khe ganti nok, aro o abo khe mami kotor. Hikhe i nok no ayang naro hikhe ani mama chikon songni nok, habe nokhla kaisa da. Ama khe ma bwsano twi berai tong. Hingke tho, tini i video aswk jora no. Khana tei kaisa kwtal video twi norok logi dotin malainai. Abo wngkha pore ang Kailabari thangmani. Hoite ang start khainai. Aswk jora no jotono tata.